Tere siis kõigile ka meie poolt. Meie oleme siin teie ees, üks on koolitaja ja teine on koolitatav. Õigemini küll varsti saab kohe koolitus läbi, laupäeval on lootus saada kätte see koolitustunnistus. Ja meie räägime siis oma esimesest kogemusest sellest tuleviku õpetaja koolitusprogrammist, millest siin juba üsna palju on ka juttu olnud. Ja meie siis seosed ongi, et selle koolitajana, kui me alustasime, siis mina olen olnud selle koolitusprogrammi juures päris algusest, siis kui me alustasime päris nende iste pädevustega, kõige selle tõlkimisega, eesti keelde kohandamisega, kõige muutaolisega. Ja sellest siis sündiski see tuleviku õpetaja koolitusprogramm. Kus juures siin on juttu olnud ka palju nendest meetoditest erinevatest, on räägitud sellest, et kuidas see vastavuses on, muudest asjadest, siis mina ütleks, et kas tegelikult kõik kuus ole ju läbiproovitud vana, sellel on mingisugused pisikesed nüansid, me teeme ikka rühmatööd, lihtsalt me kasutame selleks natukene teisi vahendeid. Arvutipõhine kommunikatsioon nõuab natukene erinevaid teamisi, erinevaid võimalusi, aga see on ikkagi ju suhtlemine. Ei saa öelda, et arvutis me ei suhtle, ehk siis need rühmatööd, individuaalsed tööd, need jäävad ju ikka. Me peame lihtsalt teama, kuidas kasutada selleks teissuguseid vahendeid, ehk siis ma võiks nõmmetada natukene sarnaselt autosõitmisele, et kui ma oskan sõita autoga, millel on see manuaalne käigukast, siis tuleb see automaatne käigukast, noh, kasutan siis seda, ega ma hätta ei jää. Sama on ju ka õpetajatega. Me teame neid meetodeid ja küll me oskame nendes uutes olukordades uute võimalustega neid ka kasutada. Eriti veel, kui siis natukene saame ka võib-olla mingisuguseid näpunäiteid. Ja ma olen praegu üks nendest koolitajatest, minu mooduliks on see õppimine digiajastul, mille me lõime koos Varje ja Ingrid Maadverega ning kolmekestiga praegust oleme selle nii-öelda algsed koolitajad ja järjest koolitame välja uusi, nii et Tatjana, kes kõrval seisab, on loodetavasti üks nendest, kes võtab meilt natukene selle teatepulgu üle, vähendab koormus. Nii et praegu ongi käinud lisaks piloodile kaks koolitust, üks on siis Tallinnas, kus me proovisime neljapäevast. Jagasime selle ühe EAP-lise mooduli neljapäeva peale ja teise, mida proovisime Tartus, kus see koolitus oli jagatud kahe päeva peale. Ja sellest ka need kaks koolitatavat räägivad sellepärast, et üks koolitaja on meil veel. Te ei näe teda siin meie vahel seismas. Sest tema on meiega siin täpselt samamoodi läbi nende erinevate vahenditega, nõnda, et vahepeal tuleb tema pea siia ekraanile. Tiia Salm nimelt, kes siis osales Ingrid Maadvere läbi viidud koolitusel Tallinnas. Nii, aga nüüd siis meie siis esitasime erinevad küsimused kõigepealt, et miks me tahame olla koolitaja. Mina kirjutasin selle peale meie teistele koolitajatele ka suure sellise küsimuse list, et kuulge, andke nüüd ka teada, miks teie tahate olla koolitajad. Ja enamasti tahetakse selleks, et ise õppida, natuke egoistlik. Et ei viitsita vist ise, aga see ongi nõnda. See oli ka minul üks kõige sellise põhilisemaid, et kui ma koolitan inimesi, siis nad jagavad ideid, nad toovad näiteid ja ma õpin läbi selle. Nii et üks võimalus koolitajana on tõesti õppida natukene lihtsamalt. Ma olen ka õpetaja koolituseks seotud, ma töötan Tartu Ülikoolis Haridusteaduste Instituudis ja koolitan tulevasi õpetajaid, tulevasi koolijuhte, meil on ka haridustehnoloogid, nii et ka tulevasi haridustehnoloogia koolitan. Ja üks minu selliseid eesmärke on ka see, et see kaks asja õpetaja koolitus ja täiendkoolitus käiksid ikkagi oma vahel käsikäes, mitte ei oleks nõnda, et meie koolitame õpetajad ära ja siis nad lähevad kooli ning selgub, et nad peavad kohe hakkama võtma täiendkoolitusi, sest nad ei tea neid asju, mida täiendkoolituses räägitakse. Nii et ka see oli minul. Meeri Sild, kes on Tallinnas koolitaja küll teise mooduliga, aga temal ka juba käib koolitus. Ma tean, et siin viibib ka neid inimesi, kes on tema koolitusel osalenud. Ja tema tõi välja, et see on lisaks õppimisele on ka stiimul enda arendamiseks. Sest kogu aeg peab ju ka ise teama neid vahendeid, esitakse küsimusi, tuleb leida nendele vastuseid, uurida. Ehk siis natukene nagu selline surve, et ise ka ei jää seisma.
Ja suhtlemine toredate õpetajate õppejõududega, kes seal koolitusel on, mina pean ka kiitma, et minu koolitusel on ka fantastiliselt inimesed. Ma ei tea, kuidas on kokku tulnud sellised toredad rühmad. Ning varjet piinasin, miks tema tahab saada koolitajaks, siis tema tõi ka välja samamoodi nagu nii mina kui Meerigi see õppida õpetades, aga ta ütles ka, et ta tunneb, et on midagi edasi anda. Eks siis see soov jagada, millest aga just sellest arengumappidest kõigest sellest rääkis. Aga nüüd olen mina juba nii palju rääkinud, nüüd anname sõna nendele koolitatavatene ja kõigepealt siis Tatjana räägib enda arvamuse, et miks tema tahab olla koolitatav. Tere ka minu poolt, mina pole tutvumiseks räägin, et elan Kohtla-Järvi linnas, töötan Ihi Vene gümnaasiumis ja töötasin ka 5 aastat Tigri hüppeset sihtasutusest koolitajana. Ja miks ma otsustusin tulla sellele koolitusele? Kõigepealt, et need pilootkoolitused viivad läbi minu jaoks suurepärased koolitajad, kellega kõrval on alati midagi õppida ja oma kogemusi võiks jagada. Ja nad alati toetavad ja annavad inspiratsiooni uute idee realiseerimiseks. Ja mina tahan olla ka kaasaegse hariduse tahan teada, mis toimub maailmas, nagu Varje juba ütles, ja tahan olla konkurentsvõimeline tööturul, see on ka minu jaoks tähtis, ja tahan alati ennast arendada ja selleks on palju võimalusi, kui nende sellised koolised pakuvad õpetajale arendamiseks. Kindlasti töörutiini peletamiseks vahel on igav üks ja sama asjadega tegeleda ja tahaks proovida ka midagi uut. Ja ma tegin selle sügisel väike küsitlust minu õpilastele ka ja küsin nende käest, mida teile meeldib koolis ja mis ei meeldi. Nii palju vastasid, et meile on väga igav tundides, kus õpetaja kogu aeg räägib. Räägib ja nad ei viitsi juba kuulata rohkem kui 5 minuutit, ei tea, kuidas te õpilased. Ja mina tahaksin proovida uut õppemeetodit selleks, et olla ka nende jaoks huvitavam, nende jaoks oli huvitav minu tundides, et nad tundsid, et mina olen nendega samal lainel, ja võiks nii öelda. Ja selle pärast ka. Ja kohe kuuleme ka Tiia Salmi arvamusi, miks tema tahab olla koolitatav. Tere päevast, head seminaril osalejad! Saadan oma mõtted tuleviku õpetaja koolitusest seekord teile video teel. Endast nii palju, et minu nimi on Tiia Salm. Olen klassiõpetaja Jäneda koolis ja koolitaja HITSA lasteaiaõpetajate ja just äsja lõppenud õppiva Tiigri koolitusprogrammis. Esitan nüüd endale küsimuse ja püüan ka sellele vastata, et miks asusin end täiendama tuleviku õpetaja koolitusel. Üldiselt ma püüan järgida elukestva õppe põhimõtteid ja uus koolitusprogramm tundus mulle huvitav. Ja kuna parasjagu ka koolitamises on paus sees, siis oli aeg selleks väga sobiv. Mida minult kui õpetajalt täna ja tulevikus oodatakse? Oodatakse valmisolekut suunata õppijaid nii, et nad oleksid võimelised tuleviku maailmas edukalt hakkama saama. Et milline see õpetaja siis tulevikus olema peab?
Kui arvestame, et muutunud on õppija, siis peab muutuma ka õpetamine ja peab muutuma ka õpetaja. Ainult faktiteadmised on juba tänaseks ajale jalgu jäänud, kuna kogu teadmised ja tarkus on pea igal õpilasel mõne nutiseadmega igapäevaselt kaasas. Nüüd tehnoloogia loob hulgaliselt võimalusi ise tegutseda nii teadmiste otsimisel kui teadmiste loomisel ja olulised märksõnad sellel koolitusel on koostöö, innovatsioon, loovus ja ettevõtlikkus ja kõiki neid märksõnu see koolitus ka puudutab. Ma tunnen ennast infotehnoloogias küllaltki koduselt, kuid samas annan endale aru, et pelgalt vahendite tundmisest jääb väheseks. Taegalt tunnen, et just metoodiliselt vajan uusi võtteid ja uusi lahendusi. Kui ma oma haridustehnoloogilisi pädevusi kaardistasin, siis olin seekord selles üsna enesekriitiline ja leidsin, et õppida on veel päris palju, nii et võtsin plaani läbida kõik tulevikuõpetaja koolitusprogrammi moodulid ja mul on hea meel, et olen sellega juba edukalt algust teinud. Tänaseks olen läbinud iseseisvalt eelmooduli ja juba järgmisel nädalal jõuab lõpuni ka esimene moodul, ehk õppimine digiajastul. Tere päevast, head seminaril osalejad! Saadan oma mõtted tuleviku õpetaja koolitusesse... Näete, Tiia tahab kuidagi tehnoloogia vahendusel juba teise osa ka ära rääkida. Ta peab natukene ootama. Nüüd siis räägiks natukene ka sellest, mida me siis koolitajana ja koolitatavana kogesime. Kõigepealt mina räägin oma sellest koolitusest, mis rääksin, et on kaks koolituspäeva. Üks koolituspäev on läbi, 8-tunnine, teine 7-tunnine laupäeval ootab nii mind kui Tatjanat veel ees. Ja kõigepealt sattusin kokku väga erineva rühmaga. Nii et kui ma lasin alguses neil M-Clickeris ka sellised natukene tutvustusküsimused teha, siis nagu näete, siin on koolieelses lasteasutuses olid olemas, siis põhikooli õpetajad, gümnaasiumi õpetajad, kutsekooli, rakenduskõrgkooli ja tegelikult oli ka huvikooli õpetaja. Huvikooli ma siia ei osanud isegi mitte panna. Ülikooli õppejõude ja siin see muu ongi siis see huvikooli siis õpetaja. Nii et erinevad õpetajad, aga kokku tuli fantastiliselt tore rühm. Ja just avastasime, et kogemustest, üksteise kogemustest, kuidas õpiti. Kui see sama üldhariduskooli õpetaja rääkis, et mina olen teinud seda, siis ülikooli õppejõududel läksid silmad särama, oi, aga mina saaksin ju seda ka teha. Ja kui me lasime nendel videosid vaadata, analüüsida neid ning leida üks nendest etteantud videotest, mida nemad saaksid kasutada enda töös, siis kõige naljakam oli see, kuidas lasteaia õpetaja ja Eesti Maaülikooli õppejõud leidsid ühe ja sama video, et nemad vaat seda videot saaksid kasutada. Ja siis oli nii tore ka seda, et oi, sina saad ka seda kasutada. Ehk siis selline kogemustest üksteise ära tundmine ka need lasteaia õpetajad ütlesid, et nüüd nad saavad aru, mida tehakse koolis. Kooliõpetajad ütlesid, et nüüd nemad teavad, et mis see lasteaed on natukene, kui nad sellest rääkisid. Nii et selline, ma tundsin sellest kogemustest õppimisest, et kuidas nad hakkasid seda ise kogemusi rääkima, jagama ja kui siis mõtlesin, et ka mina õppisin, siis minul oli sellest ka kasu. Tuli anda nendele küllalt palju sellist suhtlemisaega, et kui me tegime Varja ja Ingridiga pilootkoolitust, siis alguses tegelikult see maht oli väiksem. Aga me suurendasime seda mahtu just selle võrra, et me tajusimegi, neil on vaja omavahel suhelda, omavahel neid kogemusi jagada.
Ja selles suhtes peab koolitajana olemagi kannatlik, et nad saaksid neid kogemusi ka vahetada. Ka teise õpetamine oli tore, mina kõigini ei jõua, aga seal olid inimesed, kes lihtsalt hops, hüppasid püsti, läksid siis õpetama. Siis mis minu kui koolitaja jaoks oli natukene keeruline, kui ma olen tavaliselt tudengeid koolitan ja õpetan, siis sellisel juhul ma puutun nendega natukene rohkem kokku. Ma tean, kes on kes, kuidas ühele läheneda, kuidas teisele läheneda, aga need olid inimesed, keda ma nägin esimest korda. Nüüd ma näen teist korda. Mõnedega, jah, varem olin ka kohtunud, aga paljudega mitte. Ma ei teanud, millised nad on, mida nad vajavad. Näiteks oli üks koolitusel osale, kes siis, kui me tegime paaristööd, ma ei taha paaristööd teha. Kas ma võiksin seda teha üksinda? Ja siis oli natuke nagu seda, et kuidas ma nüüd talle lähenen, kuidas ma ütlen. Mul on üks tudeng ka olnud, aga ma teadsin seda juba varasemalt ja sellel tudengil oli nagu lihtsam selleks teha, miks ta peab tegema seda rühmatööd, aga kuna ma ei teanud seda nuppu, seda iseloomu omadus sellel konkreetsel koolitataval, siis oli natuke nagu raske, võibolla võttis see liiga kaua aega, et talle seletada, proosin siit ja proosin sealt, lõpuks sai ka tema paaris tööle. Või siis näiteks kaks, kes pidid tegema koos mõistekaarti, siis nad olid nähtavasti mõlemad, sattusid kokku sellised natukene ujedad inimesed, said ülesandest aru küll, võtsid ilusti ette ühesuguse programmi ka, ainult et kumbki hakkas ikkagi oma mõistekaarti tegema. Ja siis, kui ma natuke saabras selle avastasin, siis nendel olid ikka juba mõned pallikesed sinna tekkinud ka ja vaatasin, et oi, nad peaksid ju paaris tegema, aga millegipärast ühe ekraani pilt on natukene erinev kui teisel. Ja siis hakkasin uurima, siis tuligi välja, et ei, nad teevad ikka eraldi paaris küll, aga noh, erinevat mõistekaarti. Ja siis sai siis kokku pandud, nad jagasid kumbki enda selle kaardi teisele ning otsustasid siis selle chati abil, kumma kaardi nad aluseks võtavad, milles nad edasi lähevad. Aga jällegi, sattus kokku just sedasi paar, oleks ma neid natukene varem tunnud, siis sellisel juhul oleks võibolla pannud neid paaridesse nõnda, et kaks sellist natukene ujedamat ei oleks kokku sattunud. Ja kui alguses oli vaja neid rohkem sedasi tõesti toetada, näiteks kas või selles samas esimene töö oligi see mõistekaardi tegemine neil sedasi paaris, siis kui oli juba pärast, oli neil vaja teha koos, kõik koos esitlus, kus slaidid olid erinevatel rühmadel erinevad, nad istusid oma arvuti taha, hakkasid tegutsema, nad naersid, nendel oli lõbus ja kõik, ja siin mina tundsin, et mina olen nagu sellest liivakasist välja jäetud, et nemadel on kõikidel lõbus ja no ja mida siis mina teen, kui nemad kõik tegutsevad. Sest minu abi nagu nad üldsegi ei vajanud. Koolitajana veel, kui ma nüüd vahepeal selle mõtlen, siis selline arengumappide järgimine. Nad on teinud omale arengumappid ja pidevalt tuleb siis nende sisse piiluda. Kusjuures selle arengumappide jälgimisega juhtus ka selline tore asi, et jah, siis kui oli mul osakonna koosolek, inimesed kogunesid alles selleks, siis ma kasutasin aega ära, läpakas oli ees, mina järgisin neid arengumappe ja siis kui saabus täielik selline vaikus ja osakonna juhat ütles, et nii, kõik on kohal, nüüd me alustame osakonna koosolekuga, siis minu arvutis hakkas üks selline arvutimängu muusika mängima ja kõik rõõksid, Piret, kas sa mängid arvutimänge osakonna koosolekuga? Minu, ei, ma vaatan õppijate arengumappe ja keegi mind eriti ei uskunud. Aga lihtsalt üks oli vahepeal postitanud toreda sellise noodiõppemängu ja mina paha aimamatult loomulikult läksin sinna peale ning see tegi häält millegi pärast. Ka selline kirjadega meelelahutus, sest meil on nad Moodle'is on külalisena ja külalisena nad ei saa suhelda siis foorumis. Ja mina saaksin neile küll teateid anda, aga ma ei tea ju, kas nad sinna Moodle'isse lähevad või mitte. Selles suhtes ma suhtlen nendega kirjade teel, saadan nendele meelde tuletusi. Olen nagu backupik, kes piilub, hakkasin natukene varem kui adventiaeg nende arengumappe küll piiluma. Ja sellised ka meelde tuletused, et oi, kaks tükki on juba kirjutanud või juba on rohkematel, ka sellised meelde tuletused. Aga samas see tekitab minus ka natukene teispidis küsimust, et millal ma peaksin nendel abi pakkuma ja millal ma peaksin laskma nagu nendel endal tegutseda, et kui nendel ei ole seal arengumappides mitte midagi. Kas see tähendab seda, et nad ei tee midagi või nad teevad, aga nad pole jõudnud veel kirjutada, millal ma siis torgin tagant ja millal tuleb siis neid lasta oma ette olla. Et seda on raske. Virtuaalselt ma ei näe ju, mida nad teevad. Ja
Samamoodi ka kaks on ainult küsinud minu käest abi täna, võib öelda juba, et kolm on küsinud abi. See on tehtud eile, aga vahepeal on üks abi vaja juurde tulnud. Nõnda, et suhteliselt vähe küsitakse abi ja nõu. Nõnda, et ma ei teagi, eks ma saan laupäeval teada, kas see on sellepärast, et ei ole abi vaja ja abi nõu või ei juleta küsida. Ning ka see, et kui palju aega anda selleks iseseisvaks tööks, nad peavad meie selles moodulis tegema, viima läbi mingisuguse loovust ja innovatsiooni, vähemalt enda jaoks toetavad mingi õppitegevuse, analüüsima seda õppitegevust ehk reflekteerima ja meil tekib küsimus ka, kui palju aega anda. Mul on koolitusel ka üks õppejõud, kelle oli vaba semester ja siis tema tuli ka alguses küsima, et appi, mis nüüd saab? Mul on vaba semester, mul ei olegi tudengid, mida ma nüüd teen? Aga temaga läks väga hästi, nüüd ma juba lugesin tema blog või sellest arengumapist, et tema laenas teiselt õppejõult tudengid, sai sellega ilusti hakkama. Ja need arengumapid, mida varjas edasi juba ette reklaamis, et küll ma näitan, siis need meil ongi kuundatud kõik sedasi Ketvapsi lehele, pilootkursuse, teine grupp on siis Ingriti grupp, kes Tallinnas olid ja siin on siis meie nende arengumapid ja no näiteks kas või see sama arengumap, mis minule sellise toreda üllatuse valmis, see on siis juba pikk postitus selle kohta, kuidas see tund läbi sai, aga alguses ka see, mis oli siis alguses, kuidas see planeerimine algas, on kokku lepitud esimese tunni aeg, ja see sama siin oligi see, nii kui ma selle siin trükkisin, siis jah, sedasi see juhtus. Et nad panevadki sedasi vahepeal kirja ning tore on vaadata siis, ja kui te vaatate, 3. november, meie koolitus oli 2. novembril, juba järgmisel päeval siis postitatakse, mis on ka selline hästi tore. Nii, aga nüüd jällegi koolitatavalt. Seekord anname kõigepealt sõna Tiiale ja siis saab Tatjana. Minu kogemused õppijana, et paari sõnaga siis ka sellest. Kõigepealt mulle meeldis, et eelmoodul tuli läbida iseseisvalt. Ja toetan väga seda mõtet, et esimene samm tuleb õppijal endal teha. See peaks ära näitama, kas inimene on motiveeritud või mitte. Seega satuvad sellele koolitusele õpetajad, kes on valmis õppima ja kell on selleks sisemine motivatsioon olemas. Eelmooduli käigus seadsin sisse digitaalse arengumappi, hindasin oma haridustehnoloogilisi pädevusi ja mõtisklesin tuleviku õpetaja rolli üle. Alustada tuleb just minul kui õpetajal ise endast, millises punktis ma oma arenguteel hetkel olen ja kuhu soovin jõuda. Arengumappi koostamine ei olnud mulle võõras tegevus, kuna kasutan aktiivselt e-portfooliot, mille ma aastaid tagasi sisse seadsin. Samuti olen ka varem hinnanud oma haridustehnoloogilisi pädevusi. Nüüd koolitusel oli palju tuttavaid teemasid, aga palju oli ka uut. Näiteks nüüd ma tean, kuidas reflekteerida ja kuidas toetada õpilaste refleksiooni, kasutades selleks siis refleksiooni mudelit. Nüüd koolituse läbivaks kodutööks oli õppitegevuse planeerimine ja läbiviimine. Oluline seal juures on see, et see oleks õpetaja jaoks innovaatiline. Ehk midagi uut, mida ta varem teinud ei ole. Kindlasti nõuab see töö õpetajalt aega, pühendumist ja mõneti ka mugavustsoonist välja tulemist. Kuna planeeritud õppitegevus tuleb õpilastega ka koolituse jooksul läbi viia. Järgmisel nädalal on meil viimane kontakttund ja siis saavad kõik oma läbiviidud töid ka esitleda. Need õppitegevuste ideed on olnud väga huvitavad
ja nende üle on meil pea igal korral toimunud palju arutelusid. Nüüd, kui vaadata koolituse mahtu, ülesandeid, siis minu arvates on nad tasakaalus ja mulle väga sobis, et koolitus on jagatud neljale korrale ja on piisavalt aega ka iseseisva töö tegemiseks ja oma õpitegevuse planeerimiseks ning läbiviimiseks. Kui nüüd vaadata selle külje pealt, mis võib-olla nii väga hästi ei õnnestunud, siis mitte kõik koostöövahendid ei toiminud alati korrektselt, nii et võib-olla vahendite valik, mis oli küll suur, võiks olla selle pilguga üle vaadatud, et nad oleksid koostööks siis hästi sobivad. Aga samas mulle väga meeldis meie koolitaja Ingridi suhtumine asjasse, et ei tasu sellepärast paanitseda ka stressata, sest selliseid olukordi tuleb meil ju ka õpilastega ette, et mõni tehniline vahend ei toimi hästi ja me peame selle olukorraga ikkagi hakkama saama. Nüüd koolituse õnnestumisele aitab kindlasti kaasa koolitaja ja pingevaba ja toetav õhkkond. Siin kohal tervitan Ingrid Maadvere ja tänu Ingridile sai see koolitus igati huvitav ja meeldiv. Nüüd seda ettekannet luues, näete, me õpime igal hetkel. Otsisin vahendit, millega oma video mõtted siis teele saata ja taas avastasin bambuuseri. Nii et kasulik õppetund ka siin ise endale. Nüüd üldiselt minule see koolitus sobis, meeldis, pani mind tegutsema ja ma julgen seda soovitada ka oma kolleegidele. Aga aitäh kuulamast ja head seminari jätku. Minu kogemused õppijana. Mina võib-olla lisan juurde, et mulle kõige rohkem meeldis see, et me kohe hakkasime õppima läbi praktikat. Koolita ei pidanud loengud, aga kohe pakkus meile erinevad ülesandeid soojendamiseks, tutvumiseks, uue materjali omandamiseks. Ja võt õppijana ma sain sellise positiivse kogemuse, mida ma võin üle kanda oma praktikale kohe, sest mul ei ole probleemi nende arvuti põhiliste vahendite kasutamisel. Ma oskan neid kasutada, aga ma ei oska neid vahel rakendada oma õpetamistöös. Kas nad sobivad üldse lastele, kuidas arvestada õpilaste vanusega ja nende ettevalmistustasemega ja nii edasi. See oli hea koht, kus võiks neid katsetada, proovida, pärast kogemusi jagada. Ja tie juba ütles, et väga toetav õpikeskond, väga palju, selle kursuse raames pakutakse välja palju vahendeid, mis võiks kasutada ja on olemas need võrdlustabeleid, et me võiksime ise valida, mida me tahame kasutada. Kuna erinevad inimesed valisid erinevad vahendid oma ülesannete tegemiseks, siis me võiksime võrrelda ja valida kumbum parem või. Tegivuste vaheldumine, me tegime nii iseseisvalt tööd, ka paaris tööd, rühmad tööd, arutlesime, oli diskussioonid ja minu jaoks see koolitus oli väga huvia äratav, dünaamiline ja inspiratsiooni andav. Ja mina osalisin koolitusel, kus oli kaks kontaktpäeva ja see mulle sobis rohkem, sest ma ei ela Tartu linnas, siis mul mugavam tulla kaks korda, mitte neli. Pole see
Ja mis, ol, mis me, minu jaoks oli raske, me ka seda arutlesime Tiinaga, et mina kirjutasin oma ankeetis, et mina olen selline uudishimuline inimene, kes kogu aeg tahab midagi katsutada uut. Aga tegelikult ma ei tea, miks selle kord mul oli nii raske oma mugavastsoonis välja minna ja proovida ja katsetada. Ja mul oli selline tunne, et peab tulema mingi vahva üritus või tund ja kuidas seda teha. Aga kui ipelased ei ole ka harjunud kasutada neid vahendid, neil on ka natuke aega kohandamiseks ja proovimiseks. Ja mina kolmapäeval tegin seda tundi ja tegelikult sain väga positiivsed tagasisidet ipelastelt. Ja minu jaoks ka see oli võimalus veel üks kord kinnitada seda, et kui ipeta on ise loov ja tahab midagi uut ka proovida, ipelased tulevad ka kaasa ja toetavad. Ja isegi kui ipetaja vahel kahtleb selles. Ja minu jaoks võib-olla üheks, võib-olla ka minu isiklik arvamus, minu jaoks oli ka kergem või parem, kui oleks ka foorum suhtlemiseks ja idee jagamiseks. Aga Pirit ka ütles, et võib-olla ma olen praegu ka oma mugavusoonis, ei taha teisi digitaalarengu mappi vaadata ja jälgida, olen harjunud kasutada just seda vahendit ja võiks ka kindlasti midagi muud ja uut proovida. Hästi, et me sellised koolitajates kogu aevad räägu, et liigu edasi ja arenda ennast ja aga tänan. Ja meie kolme selline lõpsõnum ongi, et tulge ka teie sellest kogemusest osa saama. Meil on vaja ka uusi koolitajaid, mitte ainult koolitatavana. Ja kui siin on see A, B hakkab ähe, koolitusel hakkab ta natukene kergemini. Ja koos õppides veel kerg paremini. Aitäh teile! Tundub, et vist küsimusi ei ole. On. Tegelikult ma ka ei küsima, et kommenteerin, et Varje Tipp märkis, et on olemas teoreetilised ja empiirilised teadmised, et siin me kuulsime sellest tänapäeva õpetajast ja me ei kuulnud ühtegi teoriat, kõik oli empiirilised kogemused. Ma ei saanud nüüd aru, kas oli küsimus või... Kommentaar. Et antud koolituses ei mainitud ühtegi teooria. Oi, aga siis sa pead tulema koolitusele. Ja minu arust sa Meeri koolitusel peab käisidki, aga need koolitused baseeruvad ka just nimelt teoreetilistel uurimusel, ehk siis empiirilistel. Sest empiirika ei ole mitte ainult kogemus, vaid empiirika on ka uurimus. Ja need kogemused, mis on näiteks uurimuste kaudu tulnud, need on ka siia koolitusse rakendatud. Ja need baseeruvad ka teooriatel, näiteks kas või multimeedia printsiipide teooria. Siin ei mainitud ühtegi teooriat. Oi, aga see ei olegi koolitus, see oli tutvustus. Ma juhin tähelepanu sellele, et kui te kuulate uuesti üle need tekstid, siis siin räägiti Tiia Salm, et ta ajab uusi võtteid ja lahendusi, uusi metoodikaid, tehnilisi vahendeid, aga mitte midagi üldistavad, mitte midagi uuest õppimiskäsitlusest, inimese käsitlusest ja nii edasi. Mitte midagi taolist ei olnud. Aga ütleks, et Tiia vajab neid toetudes just nimelt teooriatele, sest kõik need uued metoodikad tulevadki just... No aga kui ma ütlen seda, et ma tahan süüa, kas see tähendab seda, et ma peaksin hakkama rääkima, et ma tahan kõigepealt pliiti ja ma tahan puid sinna pliidi alle. See on kõik empiiriline kirjeldus. Ma arvan, et siin, nagu me oleme ennegi olnud natukene sellistel erinevatel arvamustel, me jääme endiselt. Küsimus on, et kui te vaatate seda kõrgharidusstandardit, siis seal on, et on tarvis teada teooriad ja mõisteid, ühesõnaga üldistavad teadmist ja selle kasutamist praktikat. Aga Kaarel, kas sa ei arva, et kõik õpetajad on kõrgharidusega? Ehk siis kõik nad vastavad kõrgharidusstandardile? Nad on haritud oma ainete valdkonnas, aga mitte seal, ütleme siin, pedagoogikas, haridusteoloogias. Vaata T-back. Ühesõnaga praegu ma näen, et see tulevik õpetaja koolitus ei anna uut õpetaja käsitlub, õppimiskäsitlub. Ma soovitan sul jätkuvalt vaadata, et T-back raamistiku, mis annab teooria nii õpetaja koolituse kui ka praeguste koolitusprogrammide jaoks. Me kuulasime rohkem kui pool tundi ja ei kuulnud ühtegi teooria nimetust, ühtegi muutust käsitlustes. Aga nüüd sa kuulsid, vähemalt 33. minutil sa kuulsid. Ei kuulnud. T-back.
Ja ettepanek, jätkame seda arutelu, vaidlust, all kohvikus. Ja oleme tagasi 15.15.